En el caserío Nueva Montañita del municipio de Tajumulco del departamento de San Marcos, una avioneta perdió el control y se desplomó en las montañas. Tenemos que informarles que hace breves instantes cayó una avioneta acá. Aún no tenemos la matrícula, estamos ahí averiguando con las autoridades. Solamente tenemos ahí el reporte de 2 personas fallecidas. Desconocemos la procedencia, desconocemos la matrícula. Llegar a este lugar es aproximadamente 1 kilómetro de la carretera principal hasta este lugar, pero estamos cubriendo porque sabemos que tenemos que estar en todo lo que pasa en el municipio. No podemos identificar a las personas que están acá. Les vamos a enviar las imágenes de las personas que están fallecidas. Son 2 personas. Lo único que podemos darle referencia es que uno es más delgado que otro, uno es más gordo y otro es más delgado, pero están totalmente calcinados. Y ojalá pues esta información pueda llegar ahí donde ustedes están. Según versiones de los comunitarios, vieron como una bola de fuego en el aire y luego se estrelló entre los árboles. Y al acercarse, encontraron restos del avión. Por el momento se habla de 2 personas fallecidas en el lugar. Se espera que el Ministerio Público pueda llegar al lugar lejano y corroborar datos y algunos documentos para poder identificarlos. El avión cayó en cercanías del límite fronterizo con México y se investiga si la aeronave venía de algún lugar del vecino país o de Guatemala de forma legal. Para Canal Antigua en San Marcos, Jenner Barrios Juárez.